Alangli Amri pen a-candidate lo, Bikram Hanse akehai alangli pen pisi laso aputhak nangli ahin pen. Kardom, pini ilitum kehai rally pule hokdet ta choklo. Ilitum asar J I Kathar Diphu LAC pen lake haiveklo pu abangke angthek pini paklang-etlo. Lalo. Lason thakthaksi ilitum India Alliance pen kodam a-candidate ke-place, ilitum longphli, longphli, longpho ta kehaiji angtheksi ilitum longdunlo. Lalo. Tangte sar, Howraghat LAC along abang asap prekdak ason dak abangke alliance dopon. Ilitum joint and friendly si lak pathulo. Same kemesen aphan si dak angthek klanglo. Homosti phli pho abangke itum kehai aphan si angthek klangpo. NC Hills pen dak te. Sar, ante tangte kejutsi nangkarjulo pini ko-an amuluk si chetongponlo? Pini ke amuluk si hisap ne dak ko-an hajar ne. Diphu along petrol pump longphli longpho ingkir-etlo jangthu kave. Penap pen Tuliram Ronghang ta gari vek jokplotpo. Pini arnisi vekdetlo APHLC atum. Lasi election ta kehailo, jangthu ta pave-etlo itum pini arnisi. Pini kruhak asonsi thekponlong, nanglitum 100%. Rat si aning kehang ke. Rat si aning kehang je Tuliram Ronghang kachari chokchelo pu rat si kethur. Lasi APHLC atum arjap pilo, nelitum klem pipo, alliance atum si government form vekpo. Himanta Biswa Sarma aphan ke pasunsi Gaurav Gogoi aphan CM paman. Chorolo sir. Nanglitum bor-ipon pusi nelitum Karbi Anglong News pen tame birta longpon, lasi alanglitum dak pen nang, dak suri suri amuluk agari, dak a-bike auto pen chenglok alanglitum pen nang dak alanglitum monit amuluk chetuponlo, lasi nelitum dak abangke Karbi Anglong News pen tame mo pen thekpon longpon dak Phuloni along tame kangthum Karbi ajai mek, sir nangli ahin pen pisi ningjepon? Oh, neli ahin pen ningjeponji ke, keningjeponji abangke avelo, pini abang aning karong arni lo. Athe Indian Alliance pulo tangte non ephong election abangke lake BJP aphan keparem abangke langmejotpo. Lapen non pini asonson rat atum nangchetudun abangke ning arongpiklo. Lapen itum sika isi ta itum tangka pipe. Sika isi ta itum rat aphan tangka pipe. Poisa nangpiji abang oi pule abang rat atum si amena tangka, amena hem atangka chiri chiri pensi alangtum pini labangso amei along nangkedun. Lasi kadokave aphan neli chorolo. Pini asonson nangchetudun thek abangke lake Karbi Anglong jok nangji pusi ilitum rat atum tame nangchetudun abangke ning arongpiklo abangke. Rat atum ta chinilo pini pen an abang abangke je khei kesung jok nangji pu abangke rat atum ta pini chinilo pen thurpak pensi pini ke alangtum ta nangchetudun labangso kachesong lo. Ko-an amuluk si pini chetongponlo sir? Neli chetong tangte lake pilo po suri thomkep bak di monit. Chorolo sir. Lasi ilitum hopo aphi tame langdam nang, penang o dak sarpi sarpo atum tame suri suri amuluk chetongponlo, suri thomkep pusi dak APHLC along klembangphu Khorsing Timung pen tame lamklar nangpidun, lasi lapu tame langlo pote penang o auto penang o bike ilitum thekponlong, lasi Karbi Anglong News kelang arat do-an aphan tame dak abangke Indian Alliance ajoine pen Karbi Anglong along kekruhakji ma non ephong MLA akilik along abangke lapusonsi nelitum thekponlong, dak abangke non ephong abangke kekruhak asonsi ilitum thekponlonglo Indian Alliance kedo, nangli. Oh, pilo ho, ui ho. Dak Indian Alliance pini lapu dak, amuluk chetong. Dak ke ilitum la Diphu LA abang mathang nelo. Alliance atum si ayo ko. Lalo. Miso Terangpi lake thunei puchon le. Ali avelo lake. Diphu LA pen ke. Pini ko-an amuluk si chetongpon? Pini do, penan do. 1 lakh plus. 1 lakh an do koi. La nangli amonit pu kelang ke chini pu dei. Lasi dolo. Chorolo alangli tum Diphu LA abangke alanglitum ning the pensi dak abangke APHLC hai-etlo pusi non pen tame nangpachinipon, lasi laso aputhak lapu alangli Amri pen a-candidate lo, Bikram Hanse akehai alangli pen pisi laso aputhak nangli ahin pen. Kardom, pini ilitum kehai rally pule hokdet ta choklo. Ilitum asar J I Kathar Diphu LAC pen lake haiveklo pu abangke angthek pini paklang-etlo. Lalo. Lason thakthaksi ilitum India Alliance pen kodam a-candidate ke-place, ilitum longphli, longphli, longpho ta kehaiji angtheksi ilitum longdunlo. Lalo. Tangte sar, Howraghat LAC along abang asap prekdak ason dak abangke alliance dopon. Ilitum joint and friendly si lak pathulo. Same kemesen aphan si dak angthek klanglo. Homosti phli pho abangke itum kehai aphan si angthek klangpo. NC Hills pen dak te. Sar, ante tangte kejutsi nangkarjulo pini ko-an amuluk si chetongponlo? Pini ke amuluk si hisap ne dak ko-an hajar ne. Diphu along petrol pump longphli longpho ingthir-etlo, jangthu kave. Penap pen Tuliram Ronghang ta gari vek jokpotpo. Pini arnisi vekdetlo APHLC atum. Lasi election ta kehailo, jangthu ta pave-etlo itum pini arnisi. Pini kru-hak asonsi thekponlong, nanglitum 100%. Rat si aning kehang ke. Rat si aning kehang je Tuliram Ronghang kachari chokchelo pu rat si kethur. Lasi APHLC atum arjap pilo, nelitum klem pipo, alliance atumsi government form vekpo. Himanta Biswa Sarma aphan ke pasunsi, Gaurav Gogoi aphan CM pamanpo. Chorolo sir.